أحمد الحاجي، نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Тахана хӀокху беза хилла болу гӀурбан баттахь вай иштта махкахь, гӀалахь болу, гӀийла Ӏаш болу бахархошна доькъуш сагӀа ду хӀокху беза гӀурбан баттахь мехкадас, вай хьалхара паччахь цӀарах йолу, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фондарх, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Иштта вай мехкадас Ӏиманас, пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Далла гергахь уггар деза долуш, шен Ӏибадатна деза долуш денош ма дац хӀокху Зулхьиджа беттан хьалхара 10 доцучул аьлла. ТӀаккха иштта шена чохь сагӀа даккхаррий, шена чохь Ӏамал-Ӏибадат дарий деза хилла хиларе терра, мехкадас тахана гӀийла Ӏаш болу гӀалара бахархошна доккхуш сагӀа ду. Веза Дала къобалдойла цуьнан иза, Веза Дала иштта массо а бусалба нахана тӀера хьалхадала сагӀа хуьлда цуьнан. Лардийр ду аьлла, Ахьмад, хьо бахара тоьлла. أحمد الحاجي، نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله، تعلو بك كلمة القرآن.